Dokkum stie folslein yn it teken fan moai maritym by it lêste wykein fan de Wiken fan de Admiraal. Fan rubberboatraces oant bungeeroeien, jong en âld genoaten fan sportive en kreative aktiviteiten. Eens kijken. Willem, je moet wel schreeuwen, hè, want ze moeten hier voorin ook nog horen. Ja, jongens. Wat se hjir presteard ha en foaral foar de ferieniging. En dêr giet it hjir eigentlik om, mei elkoar. En ik ha fan 'e wike heard, it is eigentlik nergens yn Nederlân sa wat men kin. En dat kin yn Dokkum. It wykein einige mei in spektakulêre wetter en fjoerwurkshow op de Syl. In passend slot foar in slagge evenemint.